Бүгүн киэһэ Дьулуур адаптивнай спорт көрүҥэ спартакиада арыллыыта буолуоҕа. Спартакиадаҕа аһуон биир комплект мэтээл оонньонуоҕа. Оонньуу мэтээллэрин, таҥаһын-сабын, дизайнын адаптивнай спорт республикатааҕы киинин специалиһа Евгения Аржакова айан оҥорон таһаарбыт. Оонньуу дьүһүннэрин дьүөрэлээн, халлаан күөх, маҥан, от күөх өҥнөрү талбыттар. Ааптар оонньуу дьаралыгар үс спортсмены киллэрэн олоххо дьулуһууну, тардыһыыны көрдөрбүт. Онтон тэрээһин бейджтарыгар QR-код нөҥүө адаптивнай спартакиада историятын, оонньуу программатын кытта билсиэххэ сөп. Бэлиэтээтэххэ, наҕараадалааһын үс көрүҥҥэ арахсан ыытыллыаҕа, ол курдук истибэттэргэ, харахтарынан мөлтөхтөргө уонна даатын эчэйиилээх дьоҥҥо тус-туспа ыытыллыаҕа. Бу саха сирин былааҕын буланы биһиги төгүрүк форманан маннык үөһэ барар гына оҥорбуппут. Кини булан төгүрүк диэн былаана суолтата диэн оттон олох эргиирэ уонна маннык үрдүккэ талаһан били бу дьоммут логотиппыт дьонноро маннык үөһэ дабайаллар диэн значениелаах. Халлаан күөх спорт өҥө дии саныыбын. Кини былаана киһини хандар киһи халлаан күөх өҥө көрдөҕүнэ маннык киһи хамсаныан имсэниэн баҕарар, онно били биир сиргэ уже наһаа олорбот сүн дии саныыбын.